Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruhán cóoror Rohingya báiyain ókkol, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 29 tarík Disembor 2024, onorar muntu arekbar házir óiyum. Toi añí hono midiya no, kessú hóborottú kessú kessú hoói diyí de onorare. Toi bad baki de asé onora fori loiba. Ziyán ziyán zoruri mikká, yían yían onorar muntu hoói di. Aró beca beci hotá ókkol tái zagói, goloti yó beca beci ói zagói. Toi yíanor mazé onora maf gorí diba. Ar bout gorom gorom hotá ókkol onorare hoó za, kiyólla hálotot de asé tokaza loiyóre hoó za de. Añárar Rohingyar hálot hondilla, yíanor mazé onora hone hondilla hondilla hotá ókkol hoódde, onorare onora báfiyóre maf diyóre soó. Ki goloti gorónne? Ki Rohingya koumolla ducmoni gorónne? Ki gorór yían tuáñra báfi soó. Toi yíantu de asé onorar muntu ekkán foila bar Mog bagi ULA de asé ekkán statement leikké aziya. Toi yían de asé onorar muntu share goijjóm. Beca beci de asé fori zano de báiyain asó, Bormar leha. Toi onora cúndor gorí fori saiba, buzí saiba. Arekkán de asé ARSAr torfóttu tweet goijjíl de, gura mikká tweet ekkán. Toi onorar loi uldha sidha hoóar mazé hotá ar mikká giyé goi, ekkána gorí goloti óiye, yíanolla de asé abar onorar muntu loutai ainnóm. Toi foila sátor mazé zibá Rakhine Amyotha Hluttaw só ULA asé, ar uggwá Arakan Tatmadaw AA asé, iín ítara zeilla lekér éilla hoiddé. Toi ítara de asé Arkanot de asé decítta ókkolor beggúnor cántilla, koum beggúnor cántilla, Bormar hókumot loiyóre de asé military loi boitók goríbolla, Nengere Nileng loiyóre perecán goríbolla buli lamba goríyóre, e hát lamba gorí statement nan leikké. Tar de asé iínore cán gorí dibolla, baáttu manúic ókkol gólaibolla ejazot do, añára welcome gorír. Fottí uggwá zatot de asé añára hók sair, fottí uggwá zat loi añára milibólla sair, Bormát zeto dóilla zat asé, miliyóre cántir sáte táibolla sair, lamba gorí leikké. Mor Rohingya báiyain ókkol, mottú statement yían tulíbar motolob óiye de, onora to zibá Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army buli hoó, onora beggúne zano nam. Toi ibáye foila sátor mazé military loi lorai goijjé 2016 óite. Fare ódde no fare, self defense goijjé de. Ono jihad goijjé de, ono jihador mazé tin barator komse kom ek barat, yáto ba dui barat, endilla saman borabori táa fore, yían de asé añárar Molana sáb ókkole hoiyé de fúinnom. Ítara ibá ki goijjé de? Self defense goijjé de. Nizor zatore basaibólla, nizore nize zeilla niki basa fore ducmone mare de ottór mazé, kessú táhok ódde no táhok, ettór mazé ibáre hoó de ki? Self defense. Nizore nize basa, nizor difa nize gorón. Endilla basaibólla 2016 óite kessú no táileyo, bawujud ki goijjé? Military loi mukabela goijjé. Yá baade military zai baade Mog loi mukabela gorér, onora dekór. E thaimor mazé onora tarfore ki hoó? Hoó de ibá noóite tuáñra hoó de military agent, noóite Mog bagir agent. Hoto dóilla elzam ókkol ítarar uore lagó. Toi hotá hoibar motolob óiye de, mor buzó de báiyain ókkol. Mog bagiye aziya Arkanor mazé 17 wán cóorottú 14 wán cóor loi félaiye, beggúne zano. Honódin no hoi hotá iín. Te aziya ar hoón baki asé? Tinnán. Saitwe, Kyopru, Meong, e tinnán baki asé de. E tinnán baki asé de thaimor mazé aziya Mog bagiye etodin ma military hoiye, bout dóilla bodóilla hotá ókkol hoiye de, no fúne honikkár hotá. Aziya Mog bagiye ekká fúziyóre, Nengere Nileng loiyóre baár decóttu manúic ókkol gólo, añára de asé Nengere Nileng loiyóre de asé perecán goríbolla añára toiyar así. Mog bagiye en hoiyóre lamba gorí statement e hátani kiyólla leikké de? Añárar midiya báiyain ókkol onora buzái diba, añí hono midiya no. Toi ibá ki goilló de? Foila sátor mazé military añáráre furailó. Baade Mog bagi Arkan lor buli hoi añáráre furailó. Dunúa far loiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibá mukabela goijjé, onora deikkó. Baujudi onora ki lago, elzam ókkol lago. Ín kiyólla lago de, ki buzí lago de, ki tuáñrar boddina ducmon de, náki de asé tuáñrare kessú goijjé de, náki tuáñrar loi ki óille, kúñrakúñi óiye de. Mamalagan ki? Aziya Mog bagi zodi Arkan loito buli, Arkanore Arkan dec banaito buli, añcani edde kiyólla hoi faro né? Kessú de asé zator fuan na, ottú zañs sole de hodún manúic asé de. Te endilla maincé hoó de incállah 2025 or mazé Arkan hoó de declare goríbo, Mog bagi diyan elan goríbo. Musolman ói baade hoó de. Toi elan goríbar agottú eddin age, aziya 29 tarika, 2024 bosóror, aziya 29 tarik ar eddin baki asé de. Te eddin baki táibar agottú military loi de asé, naingere nilor loi pressure goríbolla Mog bagi toiyar hoó de. Elan gorér né? Toi Mog bagi Arkan loibo hoiyóre ibá ki goijjé de? Yián báfiyóre buzí tuzí farór né? Military de asé, Mog bagir loi larái goró fán gorí goríyóre de asé, beggín eri di di giyé goi, gura gara mora háiye deri, ar gún tohóno no mare ítara de, ziañta raikké de no né. Noóte aziya onoráre hár thaimor mazé hoi, military ye zodi larái goittó, galla hailla no foóru, ar no báin sai tana sób ziyán niki asé, eñgore de. Yíanor mazé lain dóriyoré buwá goráiye de, military larái no gorí, ítara hañsé surrender óiye de, e matáttu o matá dahá no za video r mazé. Edún military, themma mucó, de fúañti larái no gorí, ítarar hañsé surrender ór. Video r mazé aró dekí de, Mog military ye de asé jet plane loi hú, tui bum farar de hoçé, Mog bagi sairé háttu sang sang. Fus loile boi táikke de, ére no marer, marer de de military gáñthi bútore. Tui mor bái, en onoráre hoi de, hár thaimor mazé ibá felin. Military añárar loi kélar, Mog bagi añárar loi kélar. Ítara honó Arkan loibolla kélaiye de no. Aziya Arkan loibolla kélaito buli ibá niyalaito na statement. Incállah de asé giya wa ki nam hoó de, dator fúañ mazé zañs sole de ibá nam to no zani de. Toi, ki nam hoó, incállah Arkan azad goríyore de asé Mog bagi elan goríbo hoiye 25 tarikor din, aziya 29 tarikor din Mog bagi milibálla elan gorér. Buzíte no farir. Yá keén lage tuáñrattú? Kessú de asé military r fat bonila, kessú Mog bagir fat bonila. Nagai Idris eggúa asé, uá hotodin military r fokko hoibo, military ar fán laile mottor Mog bagir fokko hoibo. Noóito Mog bagir fokko, noóito military r fokko, endilla endilla kili fokko lamat táke. Toi thaim faile mottor ki goríbo? Óiya noiya zin Mog bagir midiyar leké de asé, ín loiyóre ARSA re attack goríbo. Ar duniyair mazé maa bafe gairot zodi gín fitta, Islamot zodi gar bútore zodi lou no táke de óile, endilla endilla hotá ín hoi fare de eriya. Ahol sára, demak sára maincé. Aró kessú maincé aiyóre de asé, social media dómki dibo. Dómki dódde unoré hoiddé dec tuáñrar niki? Tuáñra hoçé tákor, hoçé zuror, haçé haçé dómki dor. Beçain ude tuáñra niki, tuáñra buli tháro niki? Dómki de de une ítara no zane. Hoçé dómki dódde. Eé, te ítareyó dómki diba, ítareyó dómki diba, kessú hoilé mottor. Añár power eén de, añár siyasi eén de, añáttu endilla hát asé de. Age tuáñr fundor mazé adari gú hodin hodin baijjé de, hodin hodin de asé tuáñr fundor mazé sobut ókkol, koumolle uldha sida, Mog bagir de asé, dalal boinno de, inor sobut asé de fundor mazé laiggá. In kiyal tiyal goró né? Sobut in zodi hoilé tuáñre keén goríbo fán lage? Eéñte bura bara manúic kessú nosóre, eéñte tó dómki dódde, galali goródde. Allahu Akbar. Allaye hedayet gorouk onoráre. Ar zodi hedayet no dóti gile Allaye zoldi dóngco goríbo louk endilla endilla manúic inoré. Toi abar de asé hotár lain fore zaibói goi. Toi yiántu de asé onorár muúntu, 11 minit kessúkkun age hotá segan ekkán voice lamailam. Toi yiánor mazé de asé ekkán hotá hoóidde sular mazé ar mikká giyé goi lain. Toi yiánolla de asé hotá ekkán gorí golot mikká óiye. Toi 3 nombor ziyán niki statement ARSA r lekkí diya nai diya, gura gura gorí. Te yiánor mazé hotá ekkán gorí de asé lain bodoli giyé goi. Yiánolla abar onoráre baiththá gorí hoói di. ARSA hoódde, añáráttu Bormár mazé Buddhist zalem zibá Mog bagi asé, ítarar lói plus diya zibá niki areggúa party asé, ítara duní zonor dormiyanor mazé zibá niki ferin ókkol soillé, dhoilla bodhoilla kaháni ókkol soillé, history ókkol soillé, iínor de asé video foto ókkol añárar hañsé sobut ókkol asé. Iín haré hoódde, ziín niki Mog media ókkole óiya noóiya elzam der ARSAr uore. ARSA ye maille mottor Mog bagi pablik hoilé ki yiánor mazé hoódde. Ítararé. Ar de asé Mog bagiré hoór, ar de asé ziín Mog bagir supporter asé, ítararé hoódde. Te hoódde, ziín video foto ókkol añára sobut raikki, zorurotor thaimor mazé asé añára ki gorí diyum de, niyalai diyum. Duniyair muntu, koumor muntu. Te ar de asé ziín niki media ókkol, honó thíkana sára, honó de asé sobut sára ziín niki dhoilla bodhoilla hotá ókkol leké, óiya noóiya elzam ókkol laga. Iínoré de asé añára laek buli nobuzí de tálla buli añára iínor juab nódi de yar age, aziya didde. Te étalla hoóde añára endilla golot media iín, iíne de asé óiya noóiya elzam lagadde yiánor duara añára de asé ekkán ziyán niki kucíc asé, effort, ziyán niki effort go unless useless hoidde. Te ziyán niki añárar ekkán kucíc, ziyán niki ekkán asé, yián de asé bekar ói zaibói. Buzí faron né? Ziyán niki añárar ekkán kucíc asé, yián de asé bilkúl bekar ói zaibói, honó hagos udor nuaibó, zodi añára en thaimor mazé óiya noóiya media ókkole mane añáráre attack gorédde, yiánor mazé zodi añára zodi video foto iín niyalai didde dile, ziyán añárar kucíc asé, añárar policy ziyán asé, yián bekar ói zaibói. En hoiló. Te ar dua goijjó amar báiyain, bout hotá hoiyí onorar muntu, goloti óile onora maf gorí diba, insán to hámaka goloti óibo. Toi ar de asé onorare beca beci gorom sorot hotá hoó za, kiyólla koumor hálot loi ruwa. Só aziya onora dudot mani giya wa dud loi de mud loi miyale zendilla forok gorí felai fare hoóde maincé en hoóde na, hendilla obosta yián. Mog bagi edde military zibá añáráre kélaiyé, elzam lagade har uore, añárar koumor activist ókkole, ARSAr uore. Yá só, Mog bagi elan gorér né ki gorér Arkanor mazé.